Ju ju bekkunore Jumsorok Times-o toppettun. Icche hobora hoborot sok thebodor loge tuli doribong rejjo a dej bidejor nanan gorojor hobor. Ejo sale ek somare ekkan ekkan guri sok thebodor loge hoboror pada ulle sei. Bego pollim tuli doribong mattolli jinis bejanai bijibar doje gunuar pelo andar jinghani. Hodotte nodotte udi elo ekkan gorojor hobor. Mattolli jinis bejar nalije Koilasohor town Kubjar bamot giritti guriye Inuj Alire gunuar dilo adalote 3 major andar jinghani. Sar mul hoda 2020 sonor May majot gereftar oye Inuj Alir biruddhe adamme parallir digol nalij elo. Tare dotte solat tattun brown sugar uddor gora oi. Sambar obabe Sopik Boxor nange charge sheet-ottun bad di oi. Tobe Inuj Alir biruddhe adalode ei rayan denai adamme parallere huji gucche. Sei jere hujir hobor. Miss India 2024-or poinange poinangi olo rejjor ji Pushpita Murasing. Amadi baje hole rejjor ji Pushpita Murasing 2024-or Global Model Miss India Championship-ot poinang pudelo. Mumbai-ot 13-ttun duri 16 December song arhani nokbajot ama bonnu rejjor mu ojol guri di. Hobor songmilonit janan dilu ei poinang gujilonan tatte gorobor bishoy. A te ejette bojor Indonesia Jakartat daitto par. Ek hittedi rejjor mu ojol, arek hittedi tar attobiswas ar ronodugor phole ei poinang pudelo. North East Council temmangot bujilak icche. Ikku ejorini sei icchettun duri rejjot di din digolor North East temmangot bojodon. Sej mej arhani olo Pragya Bhavanot. Ei temmangot Bharodor uttor purbo moilor gorojor hodani tulo para obo. Jin daraj gora jai, rejjotte omohodo gorojor hodani udi ebo. Mizoram Mukhyamantrir convoy durgotonat ikkunu ulle sebong salen ekkan sippura hobor. Mizoramor Mukhyamantrir convoy trial run oktot durgotonat song momi olo. Gotonan godilu Agartala VIP roadot uttor gate bamot. Juniyo hono jonor gunuar no pore je iben ek ikku montrire ar denan aro bej barebatte goroj tuli dore. Sei jere sunibong Swarashtra Montri Amit Shah rejjot lumilugi. Rejjor moladar unor sogo pada ubo ubo olo icche billi madan Swarashtra Montri Amit Shah Agartala MBB biman bondorot luminegi. Tare ek bona hojpana loi patturu turu gojebatte ajil elo rejjor muluk montri Doctor Manik Saha somare ajil elak rejjo habor moladarun. Udo pa gelo North East Council temmangot somar budibugi. Se somare udo pa gelo BJP muluk hamdari salor madi pujo arhani gora or ser haboram. Dihani madi juri Borojol Bidhan Sobhar nuo nogoror hai huri. Sei mejbanot Swarashtra Montri Amit Shah somar budibo. Icche sok thebodor somare hobor iyot dujelong. Ejette oktot aro nuo nuo hoboro moja loi toma idu firibong. Ek ekkan hoboror somare gonatte obatte bege somar budi follow guri thakko Jumsorok Times-o loge. Patturu turu.